Ng'ina ma ciana iria iciaragwa na rwatuka rwa muromo ni mauritue matikabithage ciana ciao, indi mamabirage kiri cibitari nikenda magwata utungata bwa kuthinjwa. Ataaramu ma thina ino mariuga uu wicanagia riria mwana ethirwa agiciarwa kana ri ng'ina ethirwa atikuria irio iria iri na vinya. Mataro mama macitwe indi iria ciana ino igwatite utungata utina maribi kuma kiri cibitari ya Guardian Kangeta, Igembe Central. Dennis Mugendi ataririe. Cibitarine ya Guardian Kangeta Igembe Central, aciari o umwe na umwe ni bakwonekana bacumiritie kureta aana bao gutungatirwa thina cia gwatuka muromo, thina ikumenyekana ta cleft lip and palate, naku i mubangone jutina marii juria cibitari iji babanganiritie iri njira imwe ya utethio na gucokia guoko maturene. Mwana okwa arari na thina i cleft palate. Ndona karatasi gaka kuma ki Guardian Hospital, ndauga murete aja, na narabwithirwe free. Undi kwegwa mwana ndona urakai, nderwa i daktari urakai, ndaigirwe nkoro ikwetemuka, ndambenya gukana mwana, ndauga nyatokwa, na thaa ii akubua, ndaona o Murungu ario, mwana okwa akwa sawa. Undi daktari a Guardian, na umwe o baria barabankanacia kampu iji, Smile Train, iria ikudeal na cleft lip na palate, ja kuuga ku repair na njira ya kuthinjwa aana baria bena mwanya bwa kanyua. The reason why tunafanya hii upasuaji ni kusaidia, one, mtoto aweze kumeza vizuri, na pili, aweze kudevelop ile speech therapy. So unapata mtoto wakati anaanza kuongea ni akifikisha amemaliza between mwaka 1 na miaka 2 ameanza kuongea. So the aim ni kurekebisha before mtoto aanze kuongea, ndio akianza kuongea anaongea vizuri. So unapata mtoto kama amepitisha ile umri ambayo speech imedevelop, hata ukirekebisha ni ngumu, okay, kupata ile the normal speech. So the reason why tuna insist tufanye mapema ndio mtoto aweze kudevelop speech. But baadaye, of course, kuna hiyo ya kumeza chakula, kuonekana vizuri, pia hiyo tunaweza rekebisha, ni ya miaka yoyote. Hata kuna watu wazima wanakuja huku, unapata wakiwa wadogo hawakuelimishwa ama wazazi hawakujua. Ni mubango na juju jurathuranitwe kuma Jumatatu na no jugeta na mbere, naku ni undi iria aciari baria bari na aana bari na thina cia gwatuka miromo bakumenyithua gwikinyithia cibitarine cia Guardian Kangeta, tontu ataaramu bariuga ithina igutungatirwa ni ikathira ndaika inkai. Cha Guardian Hospital, itwithaira twi baturuganaira kampu iji itina marii. Upasuaji inafanywa, inachukua dakika kidogo, dakika 30, cleft lip, na maybe saa 1 ukifika cleft palate. Tunamaliza, tunawaobserve kwa siku moja, especially wale wa cleft lip, alafu wanaenda nyumbani, wanaendelea kupona. Dennis Mugendi, Weru TV, cibitarine ya Guardian Kangeta, wandini ya Kangeta, Igembe Central, kaunti ya Meru.